olen Anu Parts ja olen sihtasutuse Noored Kooli programmis alustavate õpetajate mentor ja Eesti Keele Instituudis LAK-õppe koolitaja. Lõimitud aine- ja keeleõppe ongi selline lähenemine, kus aine sisu kasutatakse keeleõppeks ja õppijal on huvi teatud aine vastu, kui ta on läinud mingile erialal õppima. Ja see, et tal on huvi, see toob kohe täitsa uuele tasandile ka tema huvi keele vastu. Ja nii ongi siis keel ja aine teineteist toetamas ja keelt ei saa kunagi õppida ju ainult keelena, vaid keeleõppe ikka alati vajab mingit sisu. Ja kui see sisu on seotud inimese erialaga, sellega, millega ta seostab oma tuleviku, ükskõik kas see tulevik on siis füsioterapeuti, luksepa, medõe või mingi hoopis loova töö erialaga, igal juhul on tal tarvis omada selle eriala sõnavara ja kui tal on selle vastu huvi, siis omandab ta sellega nii selle ainespetsiifilise sõnavara kui ka igapäevase suhtluskeele. See oli väga liigutav, kui tõepoolest matemaatikaõpetaja ja füsioteraapiaõpetaja ja kes nad seal kõik olid, ühel hetkel silmades ärades ütlesid, et jaa, nüüd ma tean, see on see koht, kus ma olen keeleõpetaja. Ja mulle tundub, et see andis neile kuidagi sellist sirget selga ja arusaamist juurde, et see keel ei tule mitte kuskilt väljast poolt, vaid ta tuleb meie kõikide kaudu meie igapäevaste tegemistega seal klassiruumis koos nende õpilastega.